Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Kaum muslimin dimanapun berada, syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala mengawali kita memasuki bulan suci Ramadan ini. Banyak hal secara tradisi kita lakukan. Ada 3 yang tidak pernah dan tidak bisa hilang dalam hidup kita ini. Yang pertama historis, sejarah. Yang kedua kultur. Yang ketiga tradisi. Maka kalau awak baca, ada tradisi awak Kabupaten Kampar disebut dengan Bali Mau Bakasai, kan masuk puasa. Ada orang dalu-dalu itu, kalau bahasa kami komua namun komua. Jadi kalau kamu kalau ndak bakasai, ndak puasa, ndak nyelengo kalau ndak bakasai itu. Kasai itu apa Ustaz? Kalau orang kampung awak ada 5 kape, 5 puwi diabui, kemudian bawe bercampur kuning ditumbuk. Itu namanya jadi kasai. Kalau orang kini nama lulur, namanya ada lulur. Itu nan biasa ke badan. Jadi itu tradisi bukan syariat. Tapi ada di situ dia sebut Bali Mau Bakasai. Bali Maunya itu Bali Mau dan Kasai. Itu sebetulnya itu limau dan kasai. Limau itu apa? Karena awak memasuki bulan suci Ramadan, hakikatnya limau itu dulu dia waktu itu awak untuk mandi taubat. Itu dulu tahu, bukan hanya Bali Mau kan masuk puasa, tidak betul dah. Mandi taubat kan memasuki bulan suci Ramadan. Maka dilakukanlah mandi taubat dengan jeruk nipis, jeruk purut. Cuma dicampur dengan beras dan kunyit yang dijemur itu. Jadi ditumbuk jadi halus. Kalau song kini lulur nomor. Tapi harum. Maka itulah yang diantau oleh anak keponakan kauma datuk, kauma niniak, kauma maanga, kauma mauwo, kauma aco, sanak keluarga. Builah dalam sia itu ayu limau dan limau kasai. Kemudian di samping itu ya ada makan basamo. Ikon yang disebut dengan berkahnya Ramadan itu diawali dengan kegembiraan. Kalau zaman dulu jalan kaki. Manonan bahonda kalau dulu alun honda le bakareta namo. Bakareta. Jaraknya ada 3 kilo, ada 4 kilo, ada 2 kilo. Itu saling jalang menjolang. Maksud saling maaf memaafkan. Supaya apa? Supaya boleh memakasai. Kini waktu dengan era zaman now, sokotawan kini koma. Ada beberapa kampung yang menyediakan tempat mandi. Sebetulnya tempat mandi itu oleh orang kampung bukanlah untuk menyambui dan mensambui Ramadan dengan dosa-dosa, tidak. Tapi karena tradisi dibuatlah mandi Bali Mau Bakasai. Ada tempat orang jantan, ada tempat orang tino. Cuman ada sebagian awak gua salah pakai. Wang tino tojun jo situ, wang jantan tojun jo situ. Itu mereka nak ikut tarawih, doang salat tarawih. Itu yang awak harus luikan. Kadang-kadang orang kampung awak kok, cuma ini, yang pelele bukan percuma, awak luikan. Ada tompek-tompek yang dibolehkan di agama sebelum masuk puasa. Antara lain salam silaturahim namanya. Makanya dalam Al-Quran itu silaturahim, sambung silaturahim antara awak jawab dia assalamualaikum hidup lah susah, lah payah, jaraknya jauh, dia mencari kehidupan. Kemudian ada ama ayah awak masih di kampung, awak lah ada dalam kota atau ada di topik yang lain. Inilah bapak yang cara awak adik-adik sehingga bos itu lah payah. Maka awak ada makan bersama. Sudah itu doa bersama. Maka 2 tradisi awak akan masuk puasa. Pertama Bali Mau Bakasai, yang kedua ziarah kubur. Ziarah kubur. Memang ziarah kubur itu bukan hanya dianjurkan untuk hanya masuk puasa saja. Tapi kalau sudah ditradisikan, syariat menganjurkan pazuruha, maka ziarahilah olehmu akan orang meninggal itu. Maka disitulah ada yang baca yasin, ada baca tahlil, ada baca doa. Sebab itu ada dalam Al-Quran itu. Nasabaquna bil iman. Doakanlah orang-orang yang terdahulu dari kamu itu. Dalam ayat lain itu menjadi rukun dalam khutbah. Allahumma ighfir li muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i
min humul amwas. Ya Allah, tolong ampunkan dosa orang Islam, laki, perempuan, beriman laki-laki, beriman perempuan, al-ahya'i, masih hidup, mereka yang masih hidup, humul amwas, atau mereka yang telah mati. Maka disinilah ziarah kubur. Biarlah awak dalam kota, biarlah awak di kampung-kampung, maka tengah solat di awak ama ayah raso ibi, raso balik, raso batamu, raso jamak juaya, saudara-saudara lah yang selama ini nak jumpa dah. Tak mana lah selama ini nak cakap awak, nak dapat. Sekarang tu nak jumpa lah awak. Nak mulak awak kata remeh dan itu, nak dapat mulak dulu, sekarang dapat. Maka ziarahlah ke kubur, entah ayah, entah mak, entah atuk, entah nenek, entah mungkin abang kita lah dulu, atau mungkin anak kita dulu. Nah, sekarang dapatlah berziarah. Karena orang-orang dalam kubur itu yang dia tunggu apa? Tidak ada selain pada doa al-waladun soleh, doa anak yang soleh. Maka bersyukurlah bapa dan ibu, silaturahim bali mau makasai dapat. Kemudian berziarah ke kubu amak, kubu ayah dapat. Ziarah ke kubu abang, kubu kakak dapat. Ziarah ke kubu anak dapat. Ziarah ke kubu kawan-kawan dapat. Mendoa pula awak di situ. Itulah yang diharapkan oleh agama. Sebab Ramadan itu adalah Ramadan yang penuh maghfirah, keampunan. Jadi bukan hanya awak yang diampunkan oleh Allah Ta'ala, orang meninggal pun proses hidupnya itu di alam barzahnya juga diampuni Allah. Ustaz, itu kan alam kubur tu kan lah mati tu Ustaz. Ndak hidup lah Ustaz, lah mati tu mah. Tu apa guna didoakan? Itu akal orang orientalis atau Yahudi. Ndak kini je dah sejak dulu lah. Sejak Nabi Muhammad ada, sehingga Abu Lahab, Abu Jahil dikumpul tulang-tulang. Hei Muhammad, kau tulang kau kena naik duit tu, kena naik duit tu. Cuba tengok ayat Allah. Summa yumitukum summa yuhyikum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Dulu kita tak ada, diadakan Allah, kemudian mati, kemudian dihidupkan lagi, summa ilaihi turja'un, kemudian kepada Allah kita kembali. Alam barzah, pertukaran tempat, di sana sudah proses awal disebut dengan menuju alam akhirat. Berbahagialah mak dan ayah, berbahagialah orang berziarah, berbahagialah orang menerima ziarah, karena sebanyak itu orang mendoa. Doanya ada khusus, ya Allah ampunkan ibu saya, ampunkan emak saya. Tapi ada doa tak khusus, dan doa amma, umum. Allahumma firli muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i min humul amwas. Itu doanya namanya umum. Apa? Siapapun yang datang ziarah kubur, mereka mendoakan itu, kalimat itu dibaca, berarti seluruh orang alam kubur itu dapat keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Asal syarat bak kata tuan guru awak apa namanya kok nomor spotnya sama. Artinya seiman, seagama. Tapi kalau tidak seiman, seagama, atau melenceng pai itu. Jadi sinyalnya tak mana doa ya. Jadi itu persiapan kebahagiaan awak akan memasuki puasa. Balik mau bakasai silakan. Tapi Ustaz, ada tak niat yang balik mau bakasai kau Ustaz? Kami tak dapat dari kami dah. Abu pun sampai kini tengok kitab tak juga ada lah. Niat balik mau bakasai masuk puasa. Tak ada maksud dah. Tu apa cara Ustaz? Dulu orang tua. Bertanya tu apa niat kau tu? Lela tu ni yang. Tu apa dia tu baca selama kau lah. Tu apa mak? Kata datuk dah kami pantun-pantun je nyang. Apa pantun tu? Lek, dia satu lah. Baca je lah tu. Dah boleh lah mu. Jangan pantun-pantun ni datuk ni. Si uci-uci tak letak dalam tanam. Sengaja aku masuk uci, adilu ke dalam. Telefon lah kasih dang ni. Itu zaman dulu dah dia. Sampai kini. Itu artinya secara pantun dibenarkan. Zahiran wa batinan. Wa sucikan diri awak, dilu juga dalam. Semoga Allah Ta'ala menerima awak akan masuk puasa. Semoga puasa tahun ini penuh dengan rahmat dan maghfirah Allah. Dan semoga berkah kehidupan awak bersama. Yang kaya merasa senang dapat berimpak dan berwakaf. Yang miskin terasa nikmat hidup kerana dapat uluran tangan orang banyak. Keampunan Allah sama-sama kita intai dan kita cari. Demikian dan terima kasih. Kita sambung pada babak berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.